Nyob zoo os kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nawb. Tus me ntxhais no txawj txawj ntxuav tais diav, txawj txawj ua hauj lwm os, txawj txawj ntxuav tais diav lawm lawm. Nquag nquag tiag tiag li na. Leej niam ua hauj lwm txij tog txij peg mas nws nrog leej niam ua ntxuav tais diav los nrog leej niam kov ntxuav tais diav thiab txawj pab leej niam tshaj na. Tus ntxhais no na nws nyuam qhuav muaj 2 xyoos kiag xwb na. 2 xyoos kiag xwb twb txawj txawj ntxuav tais diav lawm os. Ua cas koj keej keej ntxuav tais diav na? Tais diav los? Koj lub npe hu li cas na los? Xwb Vaj Nyam. Noob Mais na. Keej luaj li. Ib me xwb Nyam. Ib phoj de. Au los aib de xwb Nyam. Na, keej lais keej lais de. Hais lus Nplog xwb os, tus me nyuam ntxhais ni na. Es qhia li no rau nej tau paub na, hais tias tus me ntxhais no txawj txawj ua hauj lwm, txawj txawj ntxuav tais diav na. Nyob zoo rau nej os, sib ntsib dua na.